Evet sevgili kapı. 2017'nin 7. ayına kadar tarihi olan kapı. Az önce karşılaştığımız olayın aslında kamera olaraktan dönüyoruz. Televizyonlarda görüyordum ama inanmıyordum işin açığı. Bakalım biz neyle karşılaşacağız. Az önce bardağı dökerken karşılaştığımız görüntünün aslına iniyorum. Bu nedir lan? Şu görüntüyü de çekelim. İnsanların sağlığıyla nasıl oynadıklarını. Aleykümselam. Abi ya bir lira yok da. 20 misiniz? 2 yılda bu 2 yılda bu.